제가 canale something. So while we're waiting for other friends, could you please study this picture? Just only have a glance with her fashion. Okay. Che မနေ့တော့ story တစ်ပုဒ်တင်လိုက်တယ်ပေါ့နော်မနေ့ကတော့ကျောင်းပြီးတဲ့ပစီလေးမိုးရရွာဟလားမိုးရရွာအိပ်ပျော်ဟာပေါ့ဒီချက်မှန်တကယ်နောက်လူမျိုးပြန်ကြည့်လို့ရအောင်ဆိုပြီးဒီချက်တင်ပေးထားတဲ့cherry fiber group ပေါ့ပြန်ပြီးတော့ check တဲ့ပုံတော့မပေါ်ပါဟုတ်တယ်မလားပြန် check သေးလား No. ချစ်ဖို့ကောင်းလိုက်တာချစ်ဖို့ကောင်းလိုက်တာဒီပုံကြည့်ခိုင်းတာမဟုတ် ဒီပုံကြည့်ခိုင်းတာဟုတ်တယ်ဟိုခွဲကဘယ်လိုပြောမလဲပြည့်ချက်ပြားမယ်ပြားတယ် Today we're going to learn about the discursive writing, which is usually used in writing magazines or articles. And now we're going to learn about this. But before that, we have the story that we have learned yesterday, and now I'm going to teach you guys how to summarize the story, the short story in short. Okay, so summarizing literally is should have just 1/3 learn of the original paragraph or article, but I'm gonna make it more shorter.
အဲ့ဆိုမနေ့က summarizing လုပ်တဲ့ဥစ္စာကိုအရင်ကြည့်လိုက်နော် Have you ever read the story about Three Little Pigs? No. No? You have never heard about Three Little Pigs? Three little bit. Yes. ဟုတ်ပြီ Yes. So you learn the story, the summary of the story at first. Okay, ကျွန်တော်ဒီဟာလေးကိုအရင်ကြည့်လိုက် So we only take characters, major decision, and outcome of the story. So you read this one ahead. And I'm gonna show you how to some what is the summary of yesterday's story. So you read this one ahead. Marie, oh, clearly. Clearly. Khamisuဒီနေ့မှာ Khamisu ကဟိုတခြားအတန်းနေမှာတက်ရလား တက်တယ်တချင်တစ်ခါလေးရောပြတ်တယ် ဟောတခါလေးပြတ်တယ်နော်ဟောဆိုတက်တော့တက်တယ်စာရီကခက်လာပြီးကလေးလေးမလိုက်နိုင်ဘူးဆိုBridget ထူးဆန်းဒီနေ့နောက်ကြလို့စိတ်တော့နောက်ကြပါ9 မိနစ် တချင်ဒါလေးဖတ်ပြီးသွားချင်ဒီနာသူရေးထားပြီးလည်းမသိဘူး ဘယ်နာလဲ အဲ့နာ Along comes a big bad wolf. A big bad wolf comes, Billy. It's similar. ဟုတ်အဲ့ဒါတော့ရှင် Okay. ပြီးပြီနော်ကဲဒါဆိုလို့ရှိရင်တချို့ဒါကကြတော့တချို့သူကကြတော့အဓိကတချို့ဘာတွေပါမလဲ characters တွေမိတ်ဆက်တယ်ပြောရတဲ့ခါကြလို့ရှိရင်ဘာ main point လေးပေါ့နော်ပြောရတဲ့ခါမှာနောက်တစ်ခါကျတော့အဓိကဘာလဲဆိုတာကိုအဓိကကတချို့ဘာဖြစ်သွားလဲပေါ့လားအဲ့ဒါမျိုးပြောပါနော်အဲ့တော့ကြည့်ရအောင်အဲ့တော့တချို့ဒီမှာ summarizing လုပ်တဲ့အချိန်မှာဘာတွေပါမလဲ event ပေါ့နော်သူ့ရဲ့ story ရဲ့ event ခုနအနေနဲ့ပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော် main point key point ပေါ့နော် key event ပြောရတဲ့အခါမှာကျွန်တော် characters တွေပါမယ်ပြောရတဲ့အခါ problems they faced အဲ့တော့သူတို့ဖြစ်တဲ့ problem အဲ့ဟာပဲရှိအောင်နော်အဲ့တော့ teacher ကဒီ story ကိုတော့ဟို summarizing မှာတစ်ခါလေးလုပ်ပြထားတယ်နောက်တစ်ခါလေးကျတော့ရှင်တော့ကိုယ့်ကိုယ်လို့ပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီကျတော့ဒီမှာ municipal report နဲ့ပတ်သက်တဲ့ summary ကိုကျွန်တော်A summary of the municipal report. The other visits the Nashville to make that contrast with Azalea there for the magazine. Alright, ဒီကျတော့ဒီမှာတခါတည်းစာကိုဒီကျတော့ဟိုမနေ့ကတော့လုပ်တဲ့ဒီချက်ပြောတဲ့ပုံစံလေးနည်းနည်းဘယ်လိုပြောမလဲ attractive မဖြစ်ဘူးဟာလားအဲ့ခါကျတော့ persuasive မဖြစ်ဘူးဒါကြောင့်ဒီချက်ကpersuasive ဆိုတော့ attractive ပေါ့နော် attractive မဖြစ်ဘူးဒါကြောင့်ဒီချက်က
ဟိုကိုမိတ်ဆက်တဲ့အခါမှာတခါတည်းနာမည်ကိုထည့်ပြီးတော့မိတ်ဆက်လိုက်နော် character တချို့အစီမှာဘာမလဲ other ပါမယ်ပြောတဲ့အခါကျရင် Azalea Adair ပါမယ် Caswell ပါမယ် Uncle Thuzar ပါမယ်ဟလားအဲ့လေးယောက်ကိုဒီချက်ကစာထဲမှာတခါတည်းရှင်းပြရင်းနဲ့မိတ်ဆက်သွားတာပေါ့နော်အဲ့တော့ပြီးတော့မှအဲ့ထဲမှာပါတဲ့ events အဲ့တော့ဘာတွေလုပ်နေလဲဟလားအဲ့လိုဟာမျိုးဒီချက်တစ်ခါရှင်းသွားတယ်အဲ့ဆိုကျွန်တော်ဖတ်ကြည့်ကြည့်မယ်နော် The other visits Nashville to make the contrast with Azalea Adair for the magazine. Her husband one for Caswell, who is a hopeless drunk, always takes every penny of her money. Uncle Caesar, who was a servant at her house, gives her some money to help her. One day, Uncle Caesar finds out that Caswell takes all $50 from his wife, which she gets from the magazine. He decided to do something. The next day, Caswell's dead body is found on the street, and the people assume that a thief killed and took his money. Killed and took his. Okay. So you see the summary or you observe the summary of the municipal report, which we have already read yesterday. So this is the characters I underline with the yellow color, and then the problems they faced, right? So the problem is that her husband always takes money, and next problems that makes Caswell that is take off $50 from his wife, right? And that's it. Okay, so the whole overall summary is the event of it. So I guess you can learn how to summarize the story by seeing this one. So if you have any question, please ask me. You guys all right? You guys all right with that? Being these slides they both, you know. Okay, then we have finished about yesterday. Now we're gonna go to the lesson today. The lesson today is for discursive writing. Discursive writing, no, what happened, Indra? Okay. Just surprise. Surprise. Is that surprising face? I don't think it's like it seems more like disappointed face. So charity ma the nyotami ye fashion နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ရေးတဲ့ဟာပေါ့နော် ကျစောင်းရကျော် အဲ့ဒါရေးတာ Song bắt hả? ဟုတ်ပါစောင်းတော့မဟုတ်တော့ပိတ်စာရေး ဒါလေးကိုကြိတ်နဲ့ကတ်ထား Okay, this is the fashion, right? How uncomfortable it is. One thing I don't like about her fashion is just,
In what way she will eat some of the food? Because there is no sleeves. There is no sleeves in a long coat. Thế là la lên mới xỉu. Có bảo lá lẹ thâu rồi mình giờ. Okay, so here the discursive writing, so discursive writing down or the no? Alright, so discursive writing is style and structure. All right. Discursive writing also aim to inform. So it aims to inform. So to inform and to entertain. So this is the reason of discursive writing. So we will do informing plus entertaining at the same time, just like magazine articles or something like that. And it presents a range of views without arguing for any particular one. The most common genre of discursive writing is the magazine or newspaper article. That style. Okay. Here, style is lively and relaxed. Style lively relaxed. Sometimes it can be humorous, and there is no fixed structure. So we don't need to fix the structure. Sometimes you may also use the informal language. Okay, unlike the argumentative writing. Each of the view, presentation of each of the view is separately, and then we have the paragraph and details and example to develop it. Sorry. But this is not purely informative because this is also a kind of entertaining. So we need to create the writing to be more lively, relaxed, and humorous. Okay, so I'm gonna show you how to do step by step. What happened? Okay. Then yeah, no. Yeah, say no. အဲ့ပုံမျိုးရေးရမယ်ဟုတ်လား Ebon yeah. အေး
How about we man? Okay, so အဲ့ဒါကြီးကိုတိတ်စိတ်ထဲမထည့်တာလည်းရတယ်ဒီချက်အဲ့ပုံကြီးမှဖြစ်တယ်လို့မပြောဘူးနောက်ပိုင်းဆိုဒီချက်ဒီမှာတင်နေတကယ်လို့တခြား topic တစ်ခုမျိုးကြိုက်တာတွေ့တယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်း So let's talk about discursive writing, okay? So as I already let you know, you guys have several styles writing in this unit, in this book, and some of them that you have to focus are this one, discursive writing. Next one is article writing, but in other way, it is also a discursive writing. And story writing, you have to write down the story by seeing the outlines, okay? And last one will be there is one more writing on news report writing, okay? Those 4 kinds of writings are the most important that and focused in this book. So I'm gonna teach you guys and ask you guys in the exam, so it's for sure. So let's discuss about discursive writing. So there are 2 kinds of writing when it comes to discursive writing, but you don't need to you don't need to know which one do you have to do. You just see it and then you just choose the possible best way to write, okay? So first one is argumentative. So I am showing you that the difference between the argumentative and persuasive writing, both of them are discursive writing, okay? So for argumentative writing, the writer remains neutral and detached from the topic. So this is objective. So this is objective, I mean, you know, when you see something and then you just focus and shoot the point, okay, this is objective. So you don't need to tell about your personal opinions or feelings in this writing, in this argumentative writing. And argumentative writing, but you know, in the other way, persuasive writing is, you know, writing about the writer's personality and opinions that become evidence, okay, or with the evidence. Okay, and next one is for in argumentative writing, all slides of the arguments are treated equally. Okay, so when you discuss about something, maybe a topic, and it is not biased, okay, it is not good or bad, but you bring all the information about it, and then you also mention the good things and the bad thing of it. I mean, disadvantages and advantages of the topic. But in persuasive writing, all slides of the arguments are looked at, but one side is favored. So in other way, you know, in argumentative writing, it is just compare all those advantages and disadvantages, but in persuasive writing, we contrast one side, okay? One side is favored. So it is biased. And next one, in argumentative writing, points are listed sequentially with the most important point first. So you maybe, for example, you have 3 points. You have 3 points to discuss your topic, and then you have to mention the most important point in the first place, okay? In the first place, meaning in the first paragraph, or maybe in the introduction, in the list, you have to mention it first. But in persuasive writing, points are structured logically and build up a line of argument. So we don't need to order the points, okay? It is okay to write out the points. And in argumentative writing,
use of information to inform the reader or relevant issues. But in persuasive writing, uses of information and persuasive language is to persuade the reader. Okay, so there is two addition. So when you usually persuasive writings are, biased and depends on how would you like to write down or discuss a topic on a topic. Okay, so you read argumentative and persuasive differences again. Have you finished? Have you finished? No, wait. Yeah, okay, what are we supposed to do? Are we supposed to write like a sentence, basing on these? Sorry, I didn't get it. ဒါဖတ်ခိုင်းလိုက်ရှာ Teacher, say again. Say what? Are we supposed to write a sentence like based on these, like argumentative or persuasive type of things? Okay. Are we supposed to write that? This is according to the topic or your choice. But usually argumentative is, comes up with more information, and if No, you no, are, I meant, are we you're supposed full to of write knowledge. a sentence? I don't get it. What? Are we supposed to write a sentence based on these? Yes. Okay, hold on. In fact, this discursive writing topic is a little wide, and then just like I need to read a lot to explain you guys. So I think yesterday I finished that one preparing, but I started to prepare this one at 12 o'clock and finish at 2 o'clock, and I can sleep. I can sleep until 3 o'clock. So, I'm like 3 out of- o'clock. Yeah. Okay, you guys have finished this Right. one. Are you okay with this? Yes, teacher. I know. I will ရှက်ပို့ပြီး upload these slides later on in your private chat. This one. Okay, how to prepare to write it. So whether it's your choice, okay, whether you would like to do it as an argumentative or persuasive is your choice. Okay, so how to prepare to write? Okay, the first one is how the topic has influenced the society. So you have to think the topic influenced the society, and then you have to think about the benefits and drawbacks. So in other way, advantages and disadvantages on the topic, and the way to improve it. So it's a kind of a solution, or in order to have a better thing, okay, better event or better situation. And with that, government could help to improve it. Okay, this is the 5th point. So if you have finished this, you have to tell about the point of the government authorities. So at least you have to find 3 points. Okay. And then next one is collect the vocabulary of phrases that could be useful. Collect the vocabulary of phrases that could be useful, and then use the linking sentences. This is the thing. So in discursive writing, we usually use the
subordinators such as however, nevertheless, nonetheless, like these things. Okay. So it's somehow we call linking words. Okay, we use linking words. Another way we call it discourse marker. Chero linking words, discourse marker အတူတူပဲအကောင်လုံးပြောတာအတူတူပဲ linking word လို့ပဲခေါ် discursive discourse maker လို့ပဲခေါ်ပြီးတော့ subordinator လို့ပဲခေါ်အဲ့သုံးခုလောက chero however nevertheless တို့အဲ့လိုမျိုး chero အရှိရ idea နဲ့နောက်က idea ကိုဆက်ပေးတဲ့ words တွေကိုသုံးပြရအောင်နော်ဒီထဲမှာ Okay, the first of all, you have to think about the topic, okay, the topic and its benefits and drawbacks. And then you have to think about your opinion, how to improve the situation. And then you have to discuss about the government, the role of the government, okay, in order to help to improve it. So for at least 3 points, but I recommend you, I think 3 points is okay too, according to your level. 2 points is okay too. Okay, so for each point, as you see in this picture, for each point we have the thing that have to be connected with the main idea and your opinion and the useful language and supporting example. Useful language mean the words, okay, the words that you use and the linking words that you use. Okay, so it all have to be included in a point. Okay, so you have to do like that one, like 2 points or 3 points. What is supporting examples? Sorry, Yes, supporting examples. supporting examples. Yeah. Okay, supporting examples are the examples that support your point. For example, I say that using banning mobile phone is necessary. Or Okay, for primary. Chero topic တစ်ခုကိုဆွေးနွေးရထားပါတော့နော်အဲ့တော့ဒီချောဆွေးနွေးရတဲ့ဟာက banning mobile phone SQ ဟုတ်လားအဲ့တော့ကျတော့ school မှာmobile phone တွေကို ban တင်နေပေါ့ဟုတ်လားအဲ့အကြောင်းဆွေးနွေးမယ်ပေါ့အဲ့တော့အဲ့ထဲမှာက persuasive နဲ့ရေးလို့ရတယ် argumentative နဲ့ရေးလို့ရတယ်အဲ့တော့ persuasive နဲ့ရေးမယ်ဆိုရင်တော့ဒါတို့သမီးတို့ကတစ်ခုကိုအသားပေးပြီးရေးရမယ်ဥပမာကွာဒါကိုထောက်ခံတာလားဒါကိုမထောက်ခံတာလားပေါ့ disagree or disagree နဲ့ရေးရမှာတကယ်လို့ကိုကထောက်ခံတယ်လို့ကိုထင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကိုရေးမဲ့ကို design လုပ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျတော့ထောက်ခံတဲ့ကောင်းတဲ့အချက်တွေကိုအသားပေးပြီးတော့ပြောရမှာဟုတ်ပြီနော်စိုးတဲ့အချက်တွေကိုကြတော့ကျတော့နည်းနည်းလျှော့ပြီးပြောရမှာဒါပေမဲ့ပါတော့ပါမယ်နော်ဒါပေမဲ့ argumentative နဲ့ရေးမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျတော့ကောင်းတာရောစိုးတာရော mix လုပ်ပြီးတော့ blend လုပ်ရမှာပေါ့နော် balance လုပ်ပြီးတော့မှဒီကျတော့က balance လုပ်ပြီးတော့မှရေးရမှာကောင်းတဲ့အချက်ကိုလည်းအသားမပေးဘူးစိုးတဲ့အချက်ကိုလည်းအသားမပေးဘူးဒီတိုင်းပုံမှန်အတိုင်းပဲကောင်းတာရှိတယ်လို့စိုးတာရှိရဆိုတဲ့ပုံစံပေါ့နော်ကိုယ့်ရဲ့ ရှိတိုင်းပဲရေးရမှာ ကိုယ့်ရဲ့ feeling မပါဘဲနဲ့ကိုယ့် opinion မပါဘဲနဲ့ရေးမှာနော်ဟုတ်ရလားမသိဘူး ရတယ်ရှင် okay ဒါဆိုရှင်ကျတော့ခုနကတော့ပြောတဲ့အဲ့လိုမေးတဲ့ point ပေါ့နော်ဒါဆိုဒါဒီထဲမှာ point 1ရပါပြီကွာအဲ့တော့သူ primary student တွေအတွက်ဆိုလို့ရှိရင်เนาะဒီကျတော့ mobile phone ကို ban တင်တယ်ပေါ့ဟုတ်လားမကင်ခိုင်းတင်ဘူးပေါ့ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုလို့ရှိရင် they cannot manage လား manage their self better self မရှိပါဘူး cannot manage themselves ပေါ့နော်သူတို့ themselves တိတ်ပြီးတော့မလုပ်နိုင်သေးဘူး keeping big tax အဲ့တော့ဒါကိုထိန်းသိမ်းရတာလေသူတို့အတွက်ကဘာဖြစ်လဲအဝင်းတစ်ခုအနေနဲ့ဖြစ်တယ်နော်
for example ဆိုပြီးတော့ ဟလာအဲ့မှာတကယ်လို့မရဘူးတယောက်ကမူဝါမှုကန်ခဲ့ဆိုရှင်အဲ့မှာဘာဖြစ်တယ်ဆိုပြီးသူ့ရဲ့ explanation ကထပ်ပြီးတော့ရှင်းပြတာကို example နဲ့ရှင်းပြတာ supporting example လို့ခေါ်တာအဲ့တော့ဒါက bandit mobile phone မှာဒီမှာဆို point တစ်ခုရှိတယ်ဒါကိုကျွန်တော် supporting point လို့ခေါ်တယ်ဒါက main topic ပေါ့ဟုတ်လားဟုတ်ပြီနော် main topic ဒါကကြတော့ကျွန်တော် supporting point အဲ့တော့ပြီးတော့မှဒါကဘာလဲဆိုတော့ explain detail ရှင်းပြရနော်ဒီမှာလည်း detail ရှင်းပြရဲပြီးလို့ရှိရင်ဘာထည့်လဲဆိုရင် support example မိရလား ဟုတ် ကောင်းပါတောက်ရလား ရတယ် okay နော်ဒီနားလဲလား နားလေချက် နားလဲနော်အဲ့ဆိုလို့ရှိရင် အကယ်သူ့မှာဘယ်လိုပြောရမလဲအဲ့လိုကောင်းကျိုးမရှိဘဲနဲ့ဆိုးကျိုးတွေပဲရှိရဆိုအဲ့ဒါကို disadvantages တွေ အဲ့ဒါစိုးကျိုးတွေပဲရှိရဆိုတော့ဒါ persuasive writing နဲ့ရေးတာဘာလို့လဲဆိုတော့သူကစိုးကျိုးတွေပဲရှိရမို့ကောင်းကျိုးကမရှားရအောင်ရှာပြီးတော့စဉ်းစားကြည့်ရဆိုရှိရဘာလို့ဆို topic တစ်ခုကွာသူတို့ကနေချပေးတဲ့အခါမှာပေါ့နော် exam တစ်ခုမှာ topic တစ်ခုပေးတဲ့အခါမှာအဲ့မှာအများတန်း teacher တို့ point က2 views လာလိမ့်မယ်နော်2 views လာလိမ့်မယ်အများတန်းကအရန်စိုးတာကြီးပဲစိုးတာကြီးပဲကိုချေလို့မရှိဘူးကိစ္စတစ်ခုဆိုတာကွာချေလို့ဖြစ်တာဒီမှာကောင်းတာအောင်ဆိုတာရှိအောင်မဆိုလို့ရှိရင်ကိုးစားရပေါ့နော်ချေလို့ကြည့်လိုက်မယ်ဆိုပေါင်းချင်းညစ်ပတ်တယ်ဘာညာပေါ့ဟာလားသူတို့အတွက်ကြောက်ဘာဖြစ်လဲဒါကကျမကြီးရဆိုလဲထိကြိုက်တယ်ပေါ့ဒါစိုးကြိုးတွေကြီးပဲရှယ်ထည့်ဒါပေမဲ့သူတို့အတွက်ကြောက်ဘာဖြစ်လဲဒါကအပြင်းပြေတယ်ဟာလားပြီးတဲ့ခါမှာသူတို့ကပို့ပြီးတော့တစ်ခုခုအာယုံစိုက်နိုင်တယ်အလုပ်တွေဘာတွေလုပ်တဲ့ခါလေလူကြီးတွေကိုကြည့်လိုက်အဲ့တော့အာယုံစိုက်နိုင်တယ်အဲ့လိုပုံစံပေါ့နော်ဒီလိုမှာကောင်းကျိုးဆိုပေမဲ့စိုးကျိုးဆိုပေမဲ့စိုးကျိုးကြီးပဲရှယ်လို့ထင်ရပေမဲ့တခါလေကြောက်ရှင်အဲ့ထဲမှာကသူကသူရှိနေတဲ့ကောင်းကျိုးလေးတွေရှိတယ်အဲ့ခါကျတော့ဒီကျတို့ကအမြဲတမ်း topic တစ်ခုမှာဆိုရှင်ကျတို့ benefits ရ drawbacks ရအမြဲတမ်းရှိနော်အဲ့တော့ကိုကဘာကိုလုပ်ချင်တာလဲ persuasive နဲ့ပြောချင်တာလား argumentative နဲ့ပြောချင်တာဆိုတာ design အရင်လုပ်ပြီးတော့မှအဲ့ဒါကိုရေးပေါ့နော်အဓိကကို topic ရွေးတဲ့အခါမှာကျတို့ရွေးချယ်စရာမပေးထားဆိုမှထားပေါ့ရွေးချယ်စရာပေးထားရဆိုလို့ရှင်เนาะကျတို့ကိုပိုင်နိုင်တဲ့ topic မျိုးရွေးပါနော်သူများတွေရွေးတဲ့ topic မို့လို့ကိုကအစမ်းတည်းဖြစ်အောင်ကိုသိမသိတဲ့ topic မျိုးရွေးပါနဲ့အဲ့ဒါတော့အမှတ်လဲပို့မရပါဘူးနော်โอเค အဲ့ဒါကိုတခုပဲကိုအသားပေးပြီးရေးရကြတော့အဲ့မျိုးပြောင်း ခုရဲကိုတာပေးပြီးရ persuasive နဲ့ရေးတာလေ ဟာနော် ဒါလေးကိုကိုတင်ထားလို့ရအောင်ဒီချက်ချက်ဒီမှာသုံးချက်ထဲမှာပို့လိုက်နော်โอเคအဲ့ဆိုဒီနောက်တစ်ခုသွားမယ်နော် sorry for my coffee organize your idea so you got 2 points or 3 points right so you have to organize your idea so first of all you have to think about whether you will choose the argumentative writing or persuasive writing so in argumentative writing you have to start with the most important factor right so you have to order your points and the structure is come as following the introduction and the paragraph 1 paragraph 2 for 2 points and conclusion paragraph but maybe if you got 3 points to do and there will be 3 paragraphs in the middle okay so let's start about writing the draft so this is how to make the introduction so the introduction as it is a relaxed one you know the style is relaxed and sometimes it's humorous right so you can start with the humor you can start with a humor or you can start with a fact that is maybe something to shock to anger or like that okay and then next one is
you can start. There are like 4 ways mentioned here. The first one is your introduction should start with a humor or maybe a fact on which is related to the topic, or maybe something, a sentence that makes the that designed to shock or show that you are shocked or maybe your anger. Okay, and you can start with illustrative anecdote. Anecdote means some sort of the short, how can I say, short story, very short story that you ever heard before. But your all the things have to relate to the topic. And you can start with a quotation or the expert opinion. So if you are sure for the somebody's maybe that you know, and which is also related to the topic, and you can start with their quotation or their maybe as some professionals of opinion. Okay, so ကျွန်တော် introduction မှာဆိုလို့ရှိရင်ဒီ 4 မျိုးနဲ့စလို့ရတယ်။တစ်မျိုးမဟုတ်တစ်မျိုးနဲ့စခိုင်းတာเนาะ4 မျိုးလုံးနဲ့မစခိုင်း။အဲ့တော့ကျွန်တော်ဟာတာအနေနဲ့ကျွန်တော်ဟာတာပြောပြီးတော့စမလား။ဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင်ကျွန်တော်အကျက်လက်တစ်ခုကိုကျွန်တော်ဆွဲထုတ်ပြီးတော့အဲ့ဒီအချက်လက်ကကျွန်တော်လူတွေကို shock ဖြစ်စေတာဒါမှမဟုတ် angry ဖြစ်စေတဲ့အချက်ဒါမှမဟုတ်ကိုပေါ့နော်ကိုလည်းပြောလို့ရတယ်။ကို writer ကို anger ဖြစ်စေတာဒါမှမဟုတ် shock ဖြစ်စေတဲ့အကြောင်းအရာနဲ့စမလားဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင်ကျွန်တော်ပုံတိုပတ်စာလေးပေါ့နော် anecdote ဆိုတာဘာမှလို့ပြောမဆိုရင်ပုံတိုပတ်စာလေး story တိုတိုလေးပေါ့အဲ့ဒါလေးတွေနဲ့စမလားကိုကြားဘူးနာဝရှယ် story မျိုးလေးနဲ့စမလားဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင်ဒီချက်တို့quotation ပေါ့နော်တယောက်ယောက်ပြောတဲ့စကားဒါမှမဟုတ်ရှင်ချက်တို့sayings တွေရှိရလေနော်စကားအရင်တော့ကပါဆိုတဲ့ပြောတဲ့စကားတွေလေရှေ့တော့ကပြောခဲ့တဲ့စကားမျိုးတွေဒါမှမဟုတ်ရှင်ချက်တို့proverbs တွေ saying တွေအဲ့ဒါတွေနဲ့ဒီချက်တို့ကစလို့ရတယ်ဒါမှမဟုတ်ရှင်လည်း expert opinion ဆိုတော့ကျွန်တော်တယောက်ယောက်ကဒီပေါ်မှာသုံးသပ်ထားတဲ့ opinion ကိုမှတ်မိရဆိုလို့ရှင်လည်းအဲ့ဒါနဲ့စပြောလို့ရတယ်ဟုတ်ပြီနော်အဲ့ introduction မှာပဲဒီချက်တို့ဗာလဲဆိုတော့ there is in introduction part after you have introduced your topic and discuss you have to outline your stance okay but when you outline your stance but you know what is stance you have to know right so stance is the thing that you are about to discuss and in what way will you write it's a stance okay so in other way it's a kind of a key point okay if you choose the persuasive writing and for example we are talking about we are about to discuss banning mobile phone and your stance will be persuasive or argumentative on the topic, right? So you have to outline your stance, but never stating I'm going to argue or I believe that. Alright, Cheryl. Time it. You write him up. I'm sorry. You write him as Russian channel. I'm going to argue. I believe that tell me out, no? Material channel the standards go away. Go up about my ideas were following our low shibia. Be all not the check a jar. Yeah, outline stance ဘာဘလို့မျိုးလဲ How long your stance or what? That no go up persuasive na zero mala, argumentative zero mala, steam mala. I got Joshing go G may hard to go. ကိုကနေပြီးတော့ sentence တစ်ခုက clue ပေးတာပေါ့ reader ကိုဟဲ့လား examiner ကို clue ပေးတာပေါ့ကိုရေးတဲ့ဥစ္စာမှဆိုအမှန်တကယ် outline your stance တွေကလေဘာတွေဖြစ်မလဲဆိုလို့ရှိရင် points တွေကိုခြေလို့ခုနကတော့ဒီခြေလို့စဉ်းစားခဲ့တဲ့ points တွေရှိရမလားအဲ့ points တွေကိုအကျဉ်းချုံးဖော်ပြတာ Got it? Yes Okay ဒါဆိုရင်ဒီချက်ပထမဆုံး introduction မှာဘာတွေပါမလဲဆိုတော့အစမှာဆိုရှင်ချက်တို့၄မျိုးနဲ့စလို့ရမယ်ပြောတဲ့အခါမှာချက်တို့ကိုရေးမဲ့ဟာရဲ့ point တွေကို introduce လုပ်တာပါမယ်နော် writing a draft so next one writing a draft is board so
word တွေရွေးတဲ့အခါမှာ strong connotations ဖြစ်တဲ့ဟာတွေတော့ဟုတ်ပြီနော် strong connotations ထဲမှာလေဒီချက်ဒီမှာ example ပေးထားတဲ့ဥစ္စာကြီးကလေဟိုဗာလဲ is all about negative connotation okay negative connotation ဖြစ်နေရနော်အဲ့တော့ဒီမှာရေးထားတဲ့ဥစ္စာတွေကိုယ့်ကိုဖတ်ကြည့်ဒီမှာဆို cheese တို့ vile တို့ sad တို့ your victim tragic sick အဲ့လိုမျိုးကျွန်တော်စကားလုံးတွေကိုသုံးတဲ့အခါမှာနည်းနည်း strong ဖြစ်တဲ့ negative ကိုလည်း negative ကိုပြောတဲ့အခါကျရင်လည်း strong negative connotation ပေါ့နော် positive ကိုပြောတဲ့အခါကျရင်လည်း strong positive connotation ဖြစ်ရမယ်အဲ့တော့ connotation ဆိုတာကကျွန်တော်ကိုဒီတာမန်မဟုတ်ဘဲနဲ့ကျွန်တော် feeling တစ်ခုခုရောက်သွားစေတဲ့ဟာမျိုး connotation လို့ခေါ်တာအဲ့ဆို negative strong negative connotation ဆိုရင်ကျွန်တော်ဒီဟာပုံမှာကွာအများကြီးတက်ရောက်ပါဥပမာဆို bad bad vile ပြောတာမျိုးအဲ့တော့ဒီလိုလေးပြောပြမယ်နော် it is bad women အဲ့စာချေတို့ she is vile women အဲ့လိုမျိုးတုံးတာပို့ပြီးတော့ strong ဖြစ်တယ်တို့လား vile ဆိုတော့ဘယ်လိုပြောမလဲချေတို့ခါတီးစရာကောင်းတော့ဟာလားအဲ့လိုမျိုးကွာသူ့ကိုကြည့်လိုက်တာနဲ့သူ့ရဲ့ sense မှာကွာချေတို့ကပို့ပြီးတော့ negative ကိုပို့ပြီးတော့ဘာဖြစ်လဲအားကြီးစေရပြောရမလား negative ကိုပို့ပြီးတော့ချေတို့ပို့ပြီးတော့ညင်တာစေရပေါ့နော်ဘယ်လိုမျိုး bad ဆိုတာတစ်ချေတို့ vile လို့သုံးလိုက်ဆိုအခါတီးရဆိုရဲဟို sense ကိုပို့ပြီးတော့ရစေတယ်အဲ့လိုပုံစံမျိုးတစ်ချေတို့ကသုံးတဲ့အခါမှာကိုသုံးတဲ့စကားလုံးကဒီလိုမျိုးပို့ပြီးတော့ strong ဖြစ်တဲ့ connotation တွေပိုင်းကိုသွားရမယ်ပြောရတဲ့အခါမှာစကားလုံးသုံးတာကို varied လုပ်ပြီးသုံးရအောင်နော်ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ဒီစရာလေးကိုဖတ်ကြည့်လိုက်နော်အဲ့တော့ဒီနှစ်ခုလုံးကအဓိပ္ပာယ်က first column နဲ့ second column ကအတူတူပဲဒါပေမဲ့ကျတော့ဒီထဲမှာဒီဟာကတော့ဒီချက်သိပ်ပြီးသဘောမတူ freedom fighter နဲ့ terrorist ကိုသူအတူထားတာဒါပေမဲ့တနေ့ဥစ္စာတွေကတော့ကျတော့တူတယ်ဟုတ်လား kill ဆိုလို့ရှိရင် slaughter လုပ်တာတော့ဟုတ်လားအဲ့လိုပုံစံတွေဆိုရင်တူတယ်အဲ့တော့ကျတော့ဒါလေးကိုပြန်ပြီးတော့ဖတ်ကြည့်လိုက်နော်အဲ့တော့ words ကိုရွေးချယ်တဲ့အခါမှာလည်းထက်ခါမသုံးမယ်နဲ့တချို့ဟာတွေကိုကျတော့ပြန်ပြောင်းပြီးတော့သုံးပေးရအောင်နော်ပြောရတဲ့အခါမှာဒီကျတော့ emotion အတွက်ကိုထည့်တဲ့အခါမှာဆိုလို့ရှိရင်လည်း strong connotations တွေကိုသုံးပေးရမယ်တယောက်ကဝင်လိုက်ထွက်လိုက်ဖြစ်နေရလား is it all right သိပြီလား ပြည့်ရချင် အဲ့လိုရနော်အဲ့ကျွန်တော်နောက်တစ်ခုအဲ့ပြောမရဘူးပြော Yeah, freedom fighter, the terrorist, the interchangeable wordsလို့ပြောတာ you're gonna freedom fighters to us I'm sorry, freedom fighters to us, terrorists for them. is an entertaining Taylor လို့ရတယ်ဆိုယူဖို့ကောင်းတယ်လို့ freedom fighter နဲ့ terrorist အဲ့လေအဲ့ဒါပြောတာဒီချက်လဲ သူကအဲ့ PDF ကလူတွေကိုတားလို့ရတော့က freedom fighter သူတို့တွေတော့က terrorist အော်ရုပ်တယ်အဲ့ဒါဒီချက်တော့မနေ့က3ရနေသေးတယ် interchangeable word sentence structure should be very to create အဲ့တော့ sentence structure လေးသွားမယ်နော်အဲ့ sentence structure မှာဆိုလို့ရှိရင်ဒီချက်တော့ sentence structure တွေကိုသုံးတဲ့အခါမှာချက်တော့ interest နဲ့ flow ဟုတ်လား flow ကချက်တော့ဟိုရောက်လိုက်ဒီရောက်လိုက်မဖြစ်ရဘူးလေဟုတ်တယ်မလားချက်တော့တစ်ခုတည်းမှာပဲ coherence ဖြစ်အောင်လို့သုံးပေးရမယ်အဲ့တော့အဲ့လိုမျိုးဖြစ်အောင်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီချက်တော့ဘာတွေသုံးလို့ရလဲဆိုတော့ simple sentence structure ရဲ့ compound sentence ရဲ့ဒီချက်အဲ့ဒါသင်ပြီးသွားရင်ဟုတ်တယ်မလားအဲ့တော့ simple sentence structure ရဲ့ compound sentence ကိုဒီချက်တော့က interest ဖြစ်အောင်လဲ flow ဖြစ်အောင်သုံးတယ်တခါ simple sentence structure တွေကိုဒီချက်တော့ကတချို့နေရာတွေမှာကျွန်တော်ရှင်းလင်းပြီးတော့တခြားသူတွေအကုန်လုံးချက်ချင်း get to the point ရအောင်လို့ကျွန်တော်သုံးတဲ့နေရာမှာ simple sentence structure ကိုသုံးတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်
flow တွေ interest ပြအောင်အတွက်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော် simple sentence ရဲ့ compound sentence တွေသုံးရတယ် balance တို့ show contrast ဆိုတော့ကျွန်တော်တခုခုအသားပေးပြီးတော့ပြောတာပေါ့နော်အဲ့ဒါမျိုးဆိုလို့ရှိရင်ကျတော့ကျွန်တော် complex ကိုသုံးထားတာနော်ဒီထဲမှာဆို complex တောင်သုံးထားတယ် Trust in bankers plummeted in 2010 and remains in free fall. In the last 2 years, they have bonuses in the city have continued to rocket upwards. Or news. Or news is. Where is it? Alors, ဒီလိုဒီနေရာမှာဆိုလို့ရှိရင်ဘာနဲ့တုံးထားလဲဆိုတော့ semicolon လေးနဲ့တုံးထားတယ်ဟုတ်လားအဲ့တော့ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော် box နဲ့တုံးထားတယ်ဒါက show that ဒါတော့အိမ်ငိုက်ခဲ့တဲ့အကျိုးတွေနားဒီချက်ဒီကပြန်ပြီးတော့ exam မပြီးပြီဆိုဒီလက်ကိုရီးယားမှာရှုပ်ပါတယ်ဆိုတော့ ပြတော့ ရှုပ်ပါတယ်ဆိုတော့ပိုရှုပ်သွား ချေမင်းပြတော့ လား ဟုတ်တယ် That's a short. Next session. Em ơi, điều tay ra đi à, xây mình đi được rồi. Quy phía vì họ khả năng cháu đi rồi. မင်းရတော့ အဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင် balance ဒါမှမဟုတ်ရှင် show contrast ကိုကျွန်တော် sentence structure ကိုသုံးတဲ့အခါမှာ complex sentence structure ကိုသုံးတယ်ဟုတ်ပြီနော် Learning of languages has many advantages while it can complicate for the very young learners. Learner as ကြံခဲ့ကိုယ့်ကိုယ်တာထည့်လိုက်တော့ဒီလိုလေးထည့်ပေးလိုက်နော်ဒီမှာကောက်တယ်အဲ့တော့ဒီမှာဆို while နဲ့ဆက်ထားတယ်ဒါက complex sentence structure ဟလားဒီမှာဆို because နဲ့ဆက်ထားတယ်ဆိုတော့ဒါက compound sentence structure အဲ့တော့ကျွန်တော် sentence structure ကိုသုံးတယ်အခုကကြတော့ create interest နဲ့ flow လုပ်ဖို့အတွက်ဆိုရင် simple ရယ် compound ရယ်သုံးပြီးတော့ကျွန်တော် balance လုပ်တာ show contrast ကိုပြဖို့ဆိုလို့ရှိရင် complex sentence structure ကိုသုံးတယ်ရလား I don't agree with sentence number 2. Usually evil triumphs over good in some very specific type of situations. Look at our country. We got like what, 5 years of good triumphing over evil and then this again. I hate this so much. Okay, whatever. This is just supposed to be the exam. I want to die. I get it. Sometimes say some more. Okay, next one is we use sentence structure in order to use for emphasis. Okay, so emphasis လောက်တဲ့တခုခုကို focus လုပ်ဖို့အတွက်လည်း sentence structure သုံးတယ်ဘလို့အဲ့လိုမျိုး emphasis လုပ်ဖို့အတွက်သုံးတဲ့ sentence structure ဒီပုံစံကကျွန်တော်ဘလို့လာလဲဆိုရင် short sentence after long one
အဲ့တော့ကျတို့ဒီ long sentence ဒီlong explanation တစ်ခုလုံးပြီးသွားတော့မှာ full stop ချပြီးတော့ short sentence လေးတစ်ခုရေးပြတာပေါ့နော်ဒီမှာဆိုကြည့်ကြည့်အောင်နော် My daughter despite owning many dolls and books about ballerinas, many shiny and sparkly garments and other glittery, stereotypically girlish fare, would much rather build a skyscraper out of the Legos or read about how to expand our game, play on the coding app hopscotch. And I, for one, couldn't be happier about it. အဲ့တော့သူ့ရဲ့ကလေးမလေးဟလာဒီလိုဖြစ်ပင်မဲ့လေတဲ့ဒီလိုဖြစ်နေပင်မဲ့လေဒုတိယချက်ကဘာလဲသူကဒီလိုလဲ brilliant ဖြစ်တယ်လို့ပြောထားတယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီအချက်ပေါ်မှာတဲ့သူ happier သူအရန်ကိုပျော်ရွှင်ရတယ်လို့ပြောထားတာအဲ့တော့ကျွန်တော်ကဒီနှစ်ခုရဲ့ကြားမှာသူ့ရဲ့ feeling နဲ့ကျွန်တော်ဒီတစ်ခုကရှင်းပြ explanation အကျေကြီးလုပ်တာပေါ့နော် long sentence ပြီးတော့မှကျွန်တော်သူ့ရဲ့ feeling ကို emphasis လုပ်ချင်တဲ့အတွက်ကြောင့် short sentence လေးရေးပေးတယ်ဟိုထဲမှာထည့်ပြီးတော့ပေါင်းပြီးတော့မရေးပေးဘူးကွာဒီလားဒီ long sentence တွေမှာပေါင်းမရေးပဲနဲ့သူ့ကိုတက်ခွဲပြီးတော့ရေးပေးတယ်အဲ့လိုပုံစံမျိုးကြတော့ကျွန်တော် emphasis လုပ်ချင်တဲ့ခိုင်မှာတော့ဒီထဲမှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီအဖေတယောက်ရဲ့ feeling ကို emphasis လုပ်တာပေါ့နော်နောက်တစ်ခုကကြတော့ကျွန်တော် single sentence paragraph တစ်ခုကိုစာကြောင်းတစ်ကြောင်းနဲ့ရေးထားတာthe evidence was without a doubt a fabrication ဟုတ်လားအဲ့လိုမျိုးကျွန်တော်စာကြောင်းတစ်ကြောင်းနဲ့ရေးထားတာနော်အဲ့ဒါကလေဒါကတော့ကျွန်တော်သုံးတယ်ဒါပေမဲ့အဓိကကကျွန်တော်ကိုယ့်ရဲ့ writing မှာသုံးတာမဟုတ်ဘဲနဲ့စာပိုက်တစ်ခုကိုဖတ်လိုက်တဲ့အချိန်မှာကျွန်တော်ပြန်ပြီးတော့ literature analysis လုပ်တဲ့အခါမှာသုံးတယ်နော်အဲ့ဒီလိုလေးပဲမှတ်ထားလိုက်နောက်တော့တစ်ခုပဲကျန်တော့တယ်တစ်ခုပဲငုံနောက်နေပြီယူခနေအဲ့တော့ကျွန်တော်အဲ့လိုမျိုး sentence တွေကိုကျွန်တော် create လုပ်ဖို့အတွက်ဆိုရှင် rhetorical device သုံးရအဓိက rhetorical device ကဒီကျွန်တော်စာပိုက်ရဲ့အလဲတွေဂျားတွေမှာထည့်လို့ရတယ်လို့မျိုး whole introduction မှာလည်းတွားပြီးတော့ထည့်လို့ရတယ်နော် rhetorical device တွေအများကြီးရှိတယ်ဒီကျွန်တော်ဒီမှာပြထားတာ imaginary ရဲ့ parenthesis ရဲ့ repetition ရဲ့ hyperbole ဒါမှမဟုတ် exaggeration လို့ခေါ်တဲ့ဟာတွေနော် techniques ၄ခုပဲပြထားတယ်အဲ့တော့ rhetorical devices တွေကunit 1မှာလားမသိဘူးဒီချက်တင် unit 1မှာလားမသိဘူးလေအဲ့ဒီမှာ rhetorical devices တွေအများကြီးပါတယ် list နဲ့လေတွေ့ဘူးလားဒီမနေ့တော့စောက်တွေကိုဖတ်တာမနေ့တော့လေဒီဝင်မှာဆိုလို့အိမ်ထဲကိုဒီရအားကြီးအမေဝိုင်းလုံးဒီစောက်တော့ ရေးကြီးတော့လာရှင်အိမ်ထဲထင်အိမ်ထဲဝင်ကျင်တာသူကဝင်တော့မဝင်သွားဘူးအမေတစ်ချက်စောက်တွေရေးဆိုမှဆိုလို့ချက်စောက်စင်ကြီးကိုစောက်စင်ကြီးစောက်တွေထုတ်ပြီးပုံထားတယ် sao sẽ chắc là ဟုတ်တယ်လေစောက်စင်တက်မလို့ကျမပဲဦးတာစောက်စင်တူ downline စောက်စင်ကြီးစောက်စင်ကြီးမို့ပါစောက်စင်လေးဒီမှာပါတယ် rhetorical device ကအများကြီးပါတယ်နော်အဲ့တော့မင်းတို့သမီးတို့သားတို့ရဲ့ unit 1မှာ rhetorical device တွေ delivery repetition ပါတယ်နော်အသေးချာမရှင်းပြတာဘူး तू ကဟလာantithesis တို့ balance တို့ပါတယ် euphemism ဟလာ paradox hyperbole ဒီမှာသိလားနော်အဲ့ဒီဟာတွေကိုသုံးတာဒီ techniques တွေကိုသုံးတာအဲ့တော့ဒီ techniques တွေကဘာတွေလဲဆိုတာကိုတော့ဒီမှာရှင်းပြမရှင်းပြရသေးဘူးရှင်းပြမှာစိတ်ကြအဲ့ဒါစာရွက်ရှိရဒီချက်အဲ့ဒါပေးဖို့ရှိရဒါပေမဲ့စာရီအများကြီးကိုတရက်တည်းရှင်းပြလိုက်ရင်ပေါ့ဝမဆိုလို့ခဏလျှော့တာအဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီထဲမှာကြတော့ဘာပဲလဲဆိုလို့ရှိရင် rhetorical devices ၄ခုပဲ imaginary အတွက်ကိုကျွန်တော်ဘာသုံးလဲဆိုလို့ရှိရင် simile တို့ metaphor တို့ personification တို့သုံးတယ်အဲ့တော့ဥပမာက imaginary ဆိုတော့ my head is pounding like a drum သိရမှာတော့နဲ့လေအဲ့လိုဖြစ်နေပေါ့ဒါတကယ်တမ်းဖြစ်တာမဟုတ်ဘူးဒါ simile နဲ့သုံးတာတကယ်ဖြစ်တာမဟုတ်ဘူးဒါပေမဲ့တချို့ကခိုင်းနိုင်ပြီးတော့ drum နဲ့ကိုယ့်ရဲ့ pounding ဖြစ်နေတဲ့ head ကိုဘာလို့ဒါလဲခိုင်းနိုင်ပြီးတော့သုံးထားတာ simile လို့ခေါ်ရဲအဲ့ဒီ technique ပေါ့နော်အဲ့ဒါ literature ပေါ့နော် literature နဲ့ဆက်ဆက်တာဆိုတော့အစပိုင်းနေမှာဒါမပါလာတော့တားတယ် simile ဘာတွေအကြောင်းမှကမှသိသိအောင်မှာမဟုတ်
အဲ့တော့ခုလောဒီတိုင်းပဲလည်းမှတ်ထား teacher rose တင်ဘူးလေစင်မလီက ။အော်ရေးဆိုကောင်းတော့။တင်မ အား တင် ပြီးသွားပြီ မြင်အောင်လို့ရတာပေါ့ မတ်တဖောင်ပဲမတ်တဖောင်နဲ့ဆန် ။နောက်တစ်ခုကကြတော့metaphors ကိုပဲလား metaphors နဲ့ simile ကလည်းနည်းနည်းတူတယ်ဒါပေမဲ့ metaphors ကကြတော့ဒီမှာဆို my head is pounding like a drum ဆိုရင်သူ့ရဲ့ head ဆိုတာဖြစ်နေတဲ့တကယ်အပြင်မှာဖြစ်နေတဲ့အရာတစ်ခုကိုမှတချို့ကတခြားတစ်ခုခုနဲ့ခိုင်းနိုင်ပြီးတော့ပြောတာ metaphor ကကြတော့အပြင်မှာဖြစ်နေတဲ့အရာကိုမဖော်ပြတော့ဘဲနဲ့ဥပမာပေးပြီးတော့ပမာပြုပြီးပြောတာပေါ့နော် ကျန် metaphor ကဘယ်လိုမျိုးလဲဟာ ဥပမာ metaphor ကဥပမာ ကျန်တယ်လို့ဥပမာစဉ်းစားရတာ ice လို့ရေးရမယ်လို့ဆို metaphor ကကျတော့ဥပမာဆိုလို့ရှိရင် an angel ပြလာ ရှေ့မှာတစ်ခုခုရှိမှာကွာအရှိမတစ်ခုခုရှိမယ်ဟုတ်ပြီနော်အဲ့ဒီကျွန်တော်ဒီစာပိုက်ကစာရေးနေနေပေါ့ကွာအရှိမကမလေးတယောက်ကြောင့်ပြောထားတာရှိလိမ့်မယ်အဲ့ဒီဟာကိုတော့ပြန်ပြီးခိုင်းနိုင်ပြီ I can see that an angel is coming forward me okay အဲ့တော့အဲ့ဟာက metaphor နဲ့ရေးတာ simile နဲ့ရေးပြမယ်နော်အဲ့ချက် simile metaphor ဘယ်လိုရှင်းပြလဲဆိုတော့အဲ့လိုမျိုး example နဲ့ပဲကိုယ့်ကိုတွဲပြီးရရှင်းပါလေရတယ်အဲ့ဆိုသူတို့ကအိဗေရနည်းစဲ she is okay she is like an angel like an okay just like an angel so simile နဲ့ရေးထားတာဟုတ်ပြီနော် I can see that an angel coming for me ဆိုလို့ရှိရင် metaphor နဲ့ရေးတာအဲ့တော့ဒီနေရာမှာ an angel ဆိုတာတကယ်မှန်ကို reader ရသိတယ်ဟုတ်လားဒီနေရာမှာ simile ကတော့အဲ့တကယ်ဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်း she ဆိုတဲ့ဟာကိုကျွန်တော်ထည့်ပြီးတော့ရေးပြအဲ့တော့ metaphor နဲ့ simile အဲ့လိုကွာရလိုက်ရပြီ ရ ကျန် နော် ဟာဟာအဲ့ဒါလေအော်တိရပြီ that's မှာပို့ပေးထားတယ်ဟော zoom နဲ့မှာပို့လိုက်ရကောင်းဟုတ်ပြီနော်okay ဒါဆိုကျွန်တော် imaginary တွေကိုသုံးပြီးတော့ရေးတယ် rhetorical device တစ်ခုရှိပြီ parenthesis တွေနဲ့သုံးတာ interrupting the sentence to insert the further explanation or aside the dashes or brackets အဲ့တော့ dashes တွေ brackets တွေသုံးတာဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင် sentence တစ်ခုရဲ့အလဲကနေဖြတ်ပြီးတော့ရေးတာမျိုးဒါမှမဟုတ်ရင်လည်း triple statements လုပ်တာဟုတ်လား statements တွေကိုကျွန်တော် triple ဆိုတော့3ခုစင်ပြီးတော့ရေးတာပေါ့နော်ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင် an increase in the number of policemen will lead to the safer street safer city and a safer society ဟုတ်လားဒါဆိုကျွန်တော်3ခုစင်ပြီးရေးတာအဲ့ဒါက parenthesis နဲ့ပါတယ် Next one is repetition. Repetition is like, you know, like a question or it can be also a statement, okay? So question is statement, you know? That is then hopefully agree with the point you're making. Any question is statement, yeah. ကိုပြောနေတဲ့ဥစ္စာကို support လုပ်တာပေါ့ဥပမာဆိုကိုပြောနေတဲ့စကားကို agree ဖြစ်စေတဲ့ဟို statement တွေကိုကျွန်တော်ကကိုပြောတဲ့စကားကိုကိုရဲ့တည်နေတဲ့ဘက်ကိုထောက်ခံတဲ့စာကြောင်းမျိုးတွေကိုကျွန်တော် repetition လုပ်တယ်လို့ခေါ်တာနော်ဒီမှာကြည့်ကြအောင် what lies behind us is what lies before us are tiny compared to what lies within us ထပ်ခါတလဲလဲသုံးတာပြန်ပြီးတော့ထပ်ခါတလဲလဲသုံးတာနော်
တော့ဒီ repetition ရဲ့သဘောတရားကတချို့ကဥမာ topic တစ်ခုရလာပြီဆိုရှင်အဲ့ topic ထဲမှာတချို့ဖြစ်မဲ့ consequences တွေကိုတချို့ကထပ်ခါတလဲလဲပြန်ပြီးတော့sentence form တူတူပဲဒါပေမဲ့ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်behind us before us within us เนาะအဲ့လိုပုံစံမျိုးတချို့သုံးပေးတာကို repetition လို့ပြောလို့ခေါ်တယ်အဲ့တော့ဒါလေးကဖတ်ကြည့်ကြည့်ကိုပြီးရင်ပြန်နားလည်သွားလိမ့်မယ်เนาะနားမလည်ဘူးတစ်ဖက်ကျရင်ပြန်ပြီးခါသူကနောက်တစ်ခု hyperbole ကကြတော့ hyperbole လို့ exaggeration လို့ဆိုတာချက်ကားပြီးပြောတာဖြစ်နိုင်ခြေကိုချက်ကားပြီးပြောတာဆိုတာเนาะအဲ့တော့ overstating လုပ်တာပေါ့အဲ့တော့ဖြစ်နိုင်ခြေကိုချက်ကားပြီးပြောတယ် illustrating the flaws in the opposite arguments တခါလေကြောက်ရှင်တို့ flaws တွေကိုအပြစ်တွေကိုပေါ့နော်အပြစ်တွေကိုကျွန်တော်ဘာဖြစ်တာလဲ opposite argument အနေနဲ့ရေးတာတဲ့အဲ့ဒါကကျွန်တော်နောက်ထပ်တစ်လုံးပြောရမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တကယ်တော့အဲ့ဒါကို sarcasm လို့ပြောတယ် sarcasm လို့တာကိုပြောတာနော်ဒီမှာကတော့ကျွန်တော် overstating ပဲပြထားတယ် the car went faster than the speed of light အဲ့တော့ကားကပို့ပြီးပါလဲအလင်းထက်တောင်မှပဲအမြန်သွားသေးတယ်တဲ့ဟဲ့လားအဲ့တော့ speed of light ကအញ្ញမ်းမြန်တယ်လေအဲ့ဒါကိုကျွန်တော်ကဘာလုပ်ထားလဲဆိုထည့်ကားပြီးတော့ဒီကားကဘယ်လောက်မြန်လဲဆိုတာကိုထည့်ကားပြီးတော့ exaggeration လုပ်ပြီးတော့ရေးထားတာဟုတ်လားအဲ့တော့ဒီ rhetorical device တွေကိုတာသမီးတို့ရဲ့ဒီအခုရေးမယ်ပေါ့နော် discursive writing တွေထဲမှာထည့်သုံးလို့ရတယ်ထည့်သုံးရမှာပေါ့နော်ထည့်သုံးလို့ရမှာမဟုတ်ထည့်လို့သုံးရအဲ့တော့ချဲတင်တယ်ခုနကတော့ဟိုမျိုးသမီးရဲ့ပုံကြီးကိုရေးမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကြတော့အစင်မပြေလာသေးဘူးအဲ့တော့ဒီချက် topic တစ်ခုအဲ့မျိုးရဲ့အချက်အဲ့အမျိုးသမီးစားတစ်ချက်ပုံပဲဒီချက်ဒီနေ့စာရှင်းနေပေါ့ဆရာဘလောက်ချောကြောင်ဘလောက်လာရဘူးကြီးอ่ะဟိုတရုတ်ကားရဲ့ဟိုမင်းသမီးတယောက်စငယ်နဲ့အစိမ့်မိနေသလိုရှင်းလိုက်ချောင်းဆိုးလိုက်ရှင်းလိုက်ချောင်းဆိုးလိုက်ပြင်လာအဲ့တော့ဒါပဲအဲ့တော့ချက်နည်းနည်းပြန်ပြီးတော့ recap လုပ်ပေးမယ်တချို့ခုနရှင်းပြသွားတဲ့ဟာတွေက discursive writing မှာဆိုလို့ရှိရင်ပုံစံ2မျိုးရှိတယ် argumentative ရဲ့တချို့ persuasive ရဲ့ argumentative နဲ့ရေးမယ်ဆိုလို့ရှိရင်သူက neutral ပုံမှန်တိုင်းရေးတယ်ဘက်မလိုက်ဘူးဒါပေမဲ့ကျတော့ persuasive နဲ့ရေးမယ်ဆိုကျတော့ကိုဘဲပုံမှာတက်တည်ရဆိုတဲ့ပုံမူတည်ပြီးတော့အဲ့တော့ပဲသွားပြီးဟုတ်ပြီအဲ့ဒါကိုသားပေးပြီးရေးတယ်ဒါပေမဲ့တူညီတာကတော့ကျတော့ persuasive ကို argumentative ကိုအဲ့ writing နှစ်ခုစလုံးမှာဒီကျတော့ benefits နဲ့ drawbacks တွေပါရမယ်ဟုတ်ပြီနော်ပြောရတဲ့အခါမှာဒီကျတော့နောက်တစ်ခုကကြတော့သူ့ရဲ့ structure ကျ word ခေါင်းမပြောလိုက်ရအောင်သူ့ရဲ့စကားလုံးကwriting ဘောတော့မူတည်မှာပေါ့နော်ဒါပေမဲ့များသောအားဖြင့်200နေပြီးတော့350အတွင်းမှာရှိတယ်အဲ့တော့8 point နေမှာဆိုလို့ရှိရင်ဒီကျတော့ဥမာသူ့မှာကျတော့ point တစ်ခုပေါ့နော်အဲ့တော့ကျတော့ပထမဆုံးစစချင်းမှာဘာလုပ်ရမလဲဆိုလို့ရှိရင်ဒီ topic ကဘယ်လောက်ထိ society ကို influence လုပ်တယ်ဆိုတာစဉ်းစားရမယ်ဒုတိယတစ်ချက်ကကြတော့ကျတော့ဒီ topic ကဒီ topic ရဲ့ benefits တွေကိုစဉ်းစားရမယ် drawbacks တွေကိုစဉ်းစားရမယ်ပြောရတဲ့အခါမှာ government ရဲ့ role ဟုတ်လား sorry ပထမတစ်ခုကအဲ့ drawbacks တွေ benefits တွေစဉ်းစားပြီးအဲ့ဒါတွေဥပမာဆိုကွာချက်မှာ drawbacks တွေရှိနေဆိုရင်အဲ့ဒါတွေကိုဘယ်လိုမျိုးပြန်ပြီးတော့ဒီချက်လို့ improve ဖြစ်အောင်လုပ်လို့ရမလဲဟုတ်လားဒီထက်ပိုပြီးတော့ကောင်းအောင်လို့ဘာတွေလုပ်လို့ရမလဲဆိုတော့ solution ပေါ့နော်အဲ့ဒါကိုစဉ်းစားရမယ်နောက်ဆုံးတစ်ခုကကြတော့ government ရဲ့ role အဲ့တော့ government အနေနဲ့ဆိုလို့ရှိရင်ရောဘယ်လိုမျိုး improve ဖြစ်အောင်လုပ်ပေးလို့ရမလဲဆိုတာကိုစဉ်းစားရမယ်ဟုတ်ပြီနော်အဲ့ဒါလေးချက်ဒါပေမဲ့အဲ့ဒါ topic ပုံမူတယ်ခုနကတော့ပြောအမျိုးသမီးတယောက်ရဲ့ fashion ကိုဆိုလို့ရှိရင်ဒီချက်တော့တောင်း government နဲ့တိတ်မဆိုင်တော့ဘူးဟုတ်လား organization တွေနဲ့ပဲဆိုင်တယ်အဲ့လိုဆိုတော့ကျတော့အဲ့ဒါတွေကတော့ပြောင်းလဲသွားမှာပေါ့နော်အဲ့ဒီပုံမှာပြောပါတော့ government ပါခြင်းမပါခြင်းက topic ပုံမူပါပေါ့နော်များသောအားဖြင့်တော့ကျတော့ဒီ general topic တော်တော်များများတော့ government ရဲ့ role နဲ့ဆိုင်တယ်ဆိုတော့ကျတော့ထည့်လို့ရတယ်နားလည်လားမသိဘူးအဲ့ဒီဟုတ်ပြီနော်ပြောရတဲ့အခါမှာကျတော့ရေးတဲ့အခါမှာစာကြောင်းကျတော့ parts က point တစ်ခုမှာဆိုလို့ရှိရင်ဘာတွေပါမလဲဆိုရင်ကျတော့ခုနကတော့ main topic ကို supporting လုပ်တဲ့ point အနည်းဆုံးကျတော့2ချက်စဉ်းစားရမယ်ဟုတ်ပြီနော်2ချက်စဉ်းစားရမယ်2ချက်တက်ပို့လို့ရတယ်မှာ3ချက်လည်းရတယ်ဟုတ်လားပြောရတဲ့အခါမှာကျတော့8 point တစ်ခုချင်းစီမှာကျတော့ဘာတွေပါမလဲဆို8 point 2ပေါ့နော် point ပါမယ်ပြီးတော့8 point ကိုဒီချက်တော့ပြန်ပြီးတော့ရှင်းထားတဲ့ detail explanation ပါရမယ်အဲ့တော့8 point ကိုပို့ပြီးခိုင်မာအောင်လို့ example ပေးတဲ့ supporting example ပါရမယ်ဟုတ်ပြီနော်အဲ့ဒါ point တစ်ခုချင်းစီမှာအဲ့လိုမျိုးပါမယ်ပြောရတဲ့အခါမှာဒီချက်တော့
introduction စပြီးရေးပြီပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီ discursive writing style ကဘာဖြစ်လဲ relax ဖြစ်တယ်ဟုတ်လား relax ဖြစ်တယ် flexible ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ဒီချေတို့ကရေးတဲ့အခါမှာဟာတာတွေပြောတဲ့အခါကြလို့ရှိရင်တခြား writing style ဖောက်ထွက်ပြီးတော့သူကရေးလို့ရတယ်ဟုတ်လားအဲ့တော့ informal words လေးတွေသုံးလို့ရတယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ vocal words တွေသုံးခိုင်းတာမဟုတ်ဘူးเนาะ informal ဆိုမဲ့အဲ့တော့ဒီချေတို့introduction ကိုလုပ်တဲ့အခါမှာ၄မျိုးတွေကကြိုက်တာလို့တခုကကျတော့ဗာလေဟာတာနဲ့စမလားပေါ့နော်ကျွန်တော် humorous ဖြစ်တဲ့ sentence လေးနဲ့စမလားပြီးတော့တဲ့အခါမှာstatement တစ်ခုခုနဲ့စမလားအဲ့ statement ကကိုယ် shock ဖြစ်စေတာဒါမှမဟုတ်ကိုယ် anger ဖြစ်စေတဲ့ statement နဲ့စမလားပြီးတော့တဲ့အခါမှာလူကျွန်တော်ပုံလိုပတ်စာလေးတွေပြောပြီးတော့စမလားနောက်ဆုံးတစ်ခုကဗာလဲနောက်ဆုံးတစ်ခုကကျတော့ကျွန်တော်ဟိုကပါလေ Follow basa ပြောတာရယ် what is the last point စဉ်းစားနေနဲ့အုံနောက်တမှာရှိပြီးပြန်မထွက်လာဘူး ဆရာဖြစ်တယ်လေ အဲ့တော့ကျတော့ခုနကတော့အဲ့ပုံလိုဘက်စာလေးပြောရရှိမယ်နော်နောက်ဆုံးတစ်ခုကကြတော့ကျတော့ coach တွေဟလာတခြားသူတယောက်ယောက်ရဲ့ coach တွေ explanation တွေprofessionals တွေရဲ့ opinion experts တွေရဲ့ opinion တွေကိုပြောတာရယ်ပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးဟာနဲ့စမလားအဲ့လိုစလေးခုတွေကကြိုက်တာနဲ့စလို့ရတယ်ပြီးနောက်တစ်ခုကဘာရှိမလဲနောက်တစ်ခုကကျတော့ အခုပြောနေတာဟိုဟာ bear writing discursive writing ပြောလေ ဟုတ်တယ်စားစင်အောင် မလေးမမကြီးအကုန်လုံးပြီးတော့မှမေးတော့တယ် ဆရာ writing အကြောင်းပြောတာတည်ရဲ့ကျဘာအကြောင်းလဲဆိုတော့ အဲ့တော့ဒီချေတို့နောက်တစ်ခုကကြတော့ဒီချေတို့sentence structure တွေပေါ့နော် sentence structure တွေမှာဆိုလို့ရှိရင်ပထမဆုံးချေတို့simple sentence နဲ့ compound sentence structure တွေကိုကြတော့ချေတို့ဘယ်မှာသုံးလဲဆိုလို့ရှိရင်သူ့ရဲ့ flow တွေကိုရေးတဲ့အခါရယ်သူက interest ဖြစ်အောင်ကို pathway လုပ်တဲ့အခါမှာ simple တွေ compound sentence တွေကိုသုံးတယ် complex sentence ကိုကြတော့တစ်ခုနဲ့တစ်ခုကိုကျွန်တော် balance လုပ်တဲ့အခါဒါမှမဟုတ်ရှင် contrast လုပ်တာပေါ့နော်ဟိုတစ်ခုခုအသားပေးပြီးပြောတဲ့အချိန်မှာပြောချင်တဲ့အချိန်မှာဆိုရှင်ကျွန်တော် complex sentence ကိုသုံးတယ်ပြီးနောက်ဆုံးတစ်ခုကဘာ sentence နောက်ဆုံးတစ်ခုကနောက်ဆုံးတစ်မျိုးကကြတော့ကျွန်တော်က long sentence ပြီးတော့မှကျွန်တော် short sentence လာနော် long sentence sorry short sentence after long sentence အဲ့တော့ long sentence တွေရေးတယ်ရေးပြီးတော့မှသူ့ရဲ့ short sentence တွေဘာလို့လဲအချိန်မှာဆိုလို့ကျွန်တော် emphasis လုပ်ချင်တဲ့အခါဟလာဒီ feeling ဒါမှမဟုတ်ရှင်လည်းကျွန်တော်အကျိုးအပြစ်တစ်ခုခုကို emphasis လုပ်ချင်တဲ့အခါမှာ explanation ရေးပြီးတော့မှနောက်မှာသူ့ရဲ့အကျိုးဆက်ဒါမှမဟုတ်ရှင်လည်းfeeling ကိုကျွန်တော် sentence အတူလေးလုပ်ပြီးတော့ရေးတယ်နော်အဲ့ဒါရှိမယ်နောက်ဆုံးတစ်ခုရှိသေးတယ်ဒီတော့တရားမတရိယာရလာတော့မသိ single sentence paragraph ကြီးတာဟလားအဲ့တော့ single sentence paragraph ကြီးတာကြတော့ကျွန်တော် single words တွေ phrase တွေကို interrupt လုပ်ပြီးဒီမှာဆိုရင် the evidence was without a doubt a fabrication အဲ့တော့ without a doubt ဆိုတာကဘာလဲ without doubt အဲ့တော့အဲ့ဒါကကျွန်တော် interrupt လုပ်လိုက်တာဟလားဘာဖြစ်စေလို့လဲ fabrication ဖြစ်တယ်ဆိုတာကိုဒီချေတို့ကပို့ပြီးတော့ emphasis လုပ်ချင်တာ the evidence was a fabrication လို့ပြောရင်လည်းနည်းနည်းပို့နည်းနည်းဘယ်လိုပြောရိုးရှင်းတယ်အဲ့အတွက်ကြောင့်ဒီချေတို့ကပို့ပြီးတော့ဒီ fabrication ကိုသိတာအောင်လို့ without doubt လို့ထည့်လိုက်တာဟုတ်နော်အဲ့လိုမျိုး single sentence paragraph တွေရေးလို့ရတယ်ပြီးရင် rhetorical device ကအခုပြထားတာ၄မျိုးရှိတယ် imaginary သုံးလို့ရတယ် imaginary မှာဆို simile တို့ metaphor တို့ personification တို့သုံးလို့ရတယ် parenthesis တွေမှာဆိုလို့ရှိရင်parenthesis ထဲမှာဆိုလို့ရှိရင်ကြတော့ကျတော့3 triple structure ကိုသုံးတာပေါ့နော် triple structure ကိုသုံးလို့ရတယ် repetition ကကျတော့တစ်ခါတလေလေအဲ့ဒီစကားလုံးအသုံးတွေကိုပြန်သုံးတာပေါ့နော်နောက်တစ်ခုကကြတော့ hyperbole ပို့ပြီးတော့ချက်ကားပြီးတော့ပြောတာအဲ့လေးမျိုးပြောရနော် Any question? Any question? Look. ရှိ no no မရှိဘူးကြာ ရိုးဟာကိုစဉ်းစားနေကြ ချက်တော့ informal words တွေနဲ့ရှိရမှာလား informal words တွေကတချို့သုံးလို့ရတယ်လို့ပြောတာတမီးရေးရမှာလို့ပြောတာဟုတ်တချို့စာတွေမှာဆိုရှင်ကျွန်တော်လုံးဝ informal ထည့်လို့မရတာရှိတယ်တချို့ structure တွေမှာလေ
informal လုံးဝထည့်လို့မရချေဒါပေမဲ့ discursive writing မှာကြာချေ informal force တစ်ခါတလေထည့်တာ subject ပို့ဖြစ်တယ်ဒါချင်း writing style တင်တာဆိုတော့နည်းနည်းတော့အခက်တယ်ရှင်းပြတော့45မိနစ်လောက်ကြာနော်အဲ့တော့အခုချက်ဒီနေ့ချင်းချင်း topic မပေးလိုက်သေးဘူးချိုရေးရမှာဆိုတော့သူရတိုးသွားပြီအဲ့တော့မပေးလိုက်သေးဘူးမပေးလိုက်ပဲနဲ့နောက်နေ့သူတို့လာမပြန်ဖမ်းမယ်နောက်နေ့လာထလိုက်ပြီးတော့လေနေ့ဖက်ကြမှာချဲတို့ exam နဲ့တခွာပေါ့နော်အရင်ရှင်းပြပြီးတော့မှဒါကဘယ်လို writing မျိုးဖြစ်ပါလဲဆိုတော့ရှင်းပြပြီးတော့ခုနကတော့ချဲတို့သုံးခဲ့တဲ့ဒီနေ့သုံးခဲ့တဲ့ rhetorical device တွေကိုသူသုံးထားလားဟလာပြီးရတဲ့ခါကျလို့ရှိရင်သူက introduction ကိုဘယ်လိုစထားလဲဟုတ်ပြီနော်အဲ့လိုဟာတွေကို analysis အရင်လုပ်လိုက်လုပ်ပြီးတော့မှဒါတို့မျိုးကို writing ရေးခိုင်းပါမယ်နော်အဲ့ဆိုအဲ့ဒါကြလို့ရှိရင် post structure ကြလိမ့်မယ်လေးတော့လွယ်သွားတာပေါ့အနောက်ဘက်တိုင်းမပြန်နေအောင်ပြန်ရင်လည်းပြန်ကြည့်ပါ recording ပြန်ဘူးမိုးမရရင် အဲ့ဒါ17နာရီလောက်ဆိုတော့သမီးနိုးနေပြီ အော်နိုးနေပြီလား ဟိုဗီသမီလိုက်ပြိုင်တယ်သူ အော် နေဖဲ့တယ်နော်ငါနေမကောင်းတော့ ဒီကျတဲ့တီရှူအမေနဲ့တီရှူတော့ဒီကော ချက်သပင်းညက်တာ ဒါအပြင်မှာပိုးချောရတယ်ဒီလား ချက်သပင်းကဘာလဲဟိုကာတွန်းကားရဒူဘရာလားဘာလဲကြည့်နေအဲ့ ဟုတ်တယ်ဟဲ့ဘာဖြစ်တယ်ကလုံးကားရမှာဖြစ်တယ်ချက်တိတ်တာ ဒူရာလားဘာလားမသိအဲ့ဒီကင်းတယ် ဒိုရာတော့ဒီ Dory ပဲဒီ Dora the Explorer လေ Dora ဒိုရာကတော့မကြည့်ရသေးဘူးငါတကွက်နာသွားတယ်ငါ့ကိုဘာပြောမှမသိလိုက် What is the sea You can do it You can do it This is let's say EL ဟွာလေးတို့ရာ ဒီပါဦးတော့ ဖြစ်သူကကောင်း အဲ့ ပါ တူပါဘူးကောင်းပါလေချစ် ကောင်းပါလေးကကြစပင်ကုတ်ကွဲလေးနဲ့ ဟုတ်တယ်ကောင်းပါလေတခြားကြတယ်တူလို့လေတူလို့လေဆိုတော့တိတ်တူ ဟိုတချင်ကဒီ7ရရှိရဲတလားအပြင်မှာရှိရဲကင်မရာထဲမှာမလို့နည်းနည်းတူဘာဖြစ်လို့လဲ Language and communication. Okay, so this is the unit we're gonna have to go later on. Technology revives the written world. And okay, in that unit, အဲ့တိုင်းစာဖတ်တယ်စာပိုက်တယ် we're gonna have to this unit focus on identifying the key ideas and considering the different considering the different kinds of the content style and informative, argumentative, and discursive writing again. Okay, so informative, argumentative, natural, discursive, but what quite on you they get to do it. Informative writing နဲ့တော့မတူဘူး informative writing မှာကတချို့ကဟာတာတွေပြောလို့မရဘူး rhetorical device တွေအများကြီးထည့်လို့မရဘူးเนาะဒါပေမဲ့ discursive မှာထည့်လို့ရတယ် yeah အဲ့ဒါပြန်ပါလိမ့်မယ်ပြန်ပါမယ်ဆိုတော့ဒီမှာလေးရေးရအောင်เนาะပြီးရတဲ့အခါမှာကျတော့ vocabulary development နေရဲ့ပြီးရတဲ့အခါမှာ summary vocabulary development ကကြတော့ကျတော့ technology နဲ့ဆိုင်เนาะပြီးရတဲ့အခါမှာဆိုလို့ရှိရင် spelling practice တွေရှိမယ် discord markers တွေရှိမယ်ဟိုချက်ခုနပြောတဲ့linking words ပဲပြော discord marker ပဲပြော subordinate ပဲပြောတူတူပဲဆိုတဲ့ဟာလေအဲ့တော့ဒီဟာကိုစောင့်လိုက်တာလည်းကောင်းတော့ကောင်းပါအဲ့တော့အဲ့ဒါရှိမယ်ဒီအခါမှာကျွန်တော် newspaper တွေ blog တွေ news report ပါလာပြီနော် news report တွေ newspaper တွေနဲ့ blog post တွေလုပ်တာရယ် news report တွေရယ်အဲ့ဒါတွေကိုကျွန်တော် group discussion တွေနဲ့လုပ်တာရယ်ကိုယ်တိုင်ကိုယ့်ကိုလုပ်ရတယ်
So this is the unit mainly discussed about technology. I guess. Let's see a little. Let's read through this. So in task 1 is about technology, revives the written world, and what is next? Next one is our language is forever changing. It's about language and languages that are dying out. And then blogger. Yeah, it's about writing. And the will talk. What is next? That's all. Discord markers တွေကဒီနေရာမှာဒီ column လေးတွေမှာထည့်ရမှာ Discord markers တွေသင်မယ်ပြီးတဲ့အခါမှာ reading ရှိမယ်ပြီးရင် blog ကိုဘယ်လိုရေးလဲပေါ့နော် blog style ရေးထားတယ်ရှိမယ် Okay, so you will see the emoji here, right? What kinds of emoji do you usually use for, like, mostly use? It's according to the situation, right? When you talk with your friend, oh, this. Okay. I use hotspot. This one is Smart. This one, Snap. yeah. And Amory, oh, okay. What else? Oh, okay. ချက်ဒီပုံလေးဒီဒါလေးဟာဟာလေးအဲ့ပုံပေါ့ဒါပေမဲ့ဒီထဲမှာမရှိဘူး Okay. Okay, let's define the emoji. Susan, you define this emoji. This is for Susan. Amory, you define this emoji. Okay. Rachel, you define this one. So there. Yeah. So what emoji do you mostly use? Hold on, let me check. I use the most amount of emoji that I use is the emoji trademark. Hold on, let me show this one. Oh yeah. This one. And some of you may already know. Well, you know what I use this emoji for. Hold on, let me do something. Hold on. Okay, son, you define this one. I do this. Yay, trademarked. Oh my god. Your friend must be mad at you. I mean, some friends. Believe me, I've already did this to everyone. Really? Yeah. Yeah, what is their response? Yeah. Emery hated me. I don't think Rachel hated me, but and Galvez hates me. And there's I already never hated you, but you just keep saying me jump gay, jump gay. That's a joke, okay? And let me send something. Okay, so you define this emoji. And then next one. Who else? Bye. Bye. Yes. Use this one. Which one? Yeah. So That define, one over in what situation we use this. okay. And then Wait, next sao vậy là mà tiếng one be right. Emery, yeah,
Yes. Emery ကိုတစ်ချက်ပြောလိုက်ပြီ ။သမီးပဲဒုတိယမြောက်သမီးကြီး Right. Oh,ဟုတ်တယ် Yes ပဲ wait ကျွန်တော် ချက် တဲ့ ဒါ သမီး emoji ကျန် က နေ ဘာ တယ် ကြီးလဲဆိုတော့မသိဘူး Yes ကြံသေးတယ်ပြီးတော့ဟိုကလေဘာတူလဲ ။အင်္ဂရာ Indra ဒီဟာယူ Indra သူနဲ့ရမ်းလိုက်တယ် နော်ဒါ Indra နေရလိုက်တာဒါတည်လား 3 4 5 6 7 8ရပြီနော် Okay. So define that emoji. What does it mean? And in what situation we can use that? Just a line and stuff. So you go first. my one You go first. Is he there? Swan. Yeah, well, Lily. Hey, Swan, maybe you want to Swan. တော့ခေါ်ရလားဟောကျဲခေါ်တယ်လို့ ဘယ်နှစ်ယောက်ရှိတော့ မသိဘူးလေ ဆက်ဟုတ်တာ emoji နဲ့အဲ့ဒါနဲ့တူလား အာ ဒါလေးတစ်ချက်ကို define လုပ်ပြပါ ဘာလေးလဲ What situation we use this? This. This is just so you know, I don't use emojis a lot. I'm not that type of person to use emojis. Except very specific. Just tell your opinion. When I'm sad, I don't know. When I'm like disappointed, but maybe not like sad, but like a little, you know, feeling a little down. But at the same time, I don't feel that sad. Yeah. Okay, great. Rachel? teacher Yeah. I'm ready to teacher meet. this one and this one look so similar. Not much. Yeah, similar, but it's a little different. I think this Oh. one is more sad Yes, than yeah. this one. Okay. The emoji that I got was like angry one. Okay. Angry, or maybe we Remember? shocked, right? Something maybe on someone's what someone said. Maybe it can be like Swan's reaction when someone calls him Swanny. Okay. So then, yes mostly like without like that one or just fake smile I don't think it's happy it's fake smile it's fake smile. Okay, fake smile. Yeah. So it's elaborated into to be happy, right? yeah Okay. pretend to be Rachel, I have what? this one. Wait, I have already. You've already, yeah. Yeah. Oh, yeah. I thought that this is what you add the explanation on Emery, I guess. Oh, okay. You were just explained it separately. Got it? Okay, bye. ဆက်ပြ emoji อ่ะလေဘယ် emoji လဲဆိုတော့မသိဘူးချုပ်ပြ ဒီမှာလေးအခု analyze လုပ်နေရဒီမှာ မပြโอ้ยအဲ့နှစ်ခုရဘယ် emoji လဲဟဲ့ဟာ အရှိရ okay အဲ့ဆိုit's used to convey that the food is delicious Okay. right Andra. I think it's a fake smile It's mostly also like an evil evil smile. yes no Okay. it's great look at the It is teeth for a froggy smile. Like my emoji. Is that Yeah, by the way, I don't think I've ever seen the emoji of the mustache thing. yeah Like I never saw someone use that ever before. is that the master? Yeah, it's the mustache. I've never seen that before in my entire life.
Hold on, let me just search it up really Just quickly. for me, it's like a. It's like a like opening mouth. It's not that. It's not that much like a It's- It's innocent. not a mustache. It's like how move call it. Mostly. Mustache, yes. Mostly. Yeah, mustache. But Like I think okay, it's not I'm search- mustache. Maybe he's wide open his mouth. What a bad artist, right? He cannot do this. yeah, it's a mustache. A beard is like the one on the jawline, and mustache is on the one on like below the nose and above the mouth. You know that area. I don't know what you call that. I forgot. So for me, it's not Goatee. looks like an innocence. You mean goatee, is it? Below the mouth, right? So above the mouth is we call mustache. Here is mustache, and like you know what grow on your chin is called goatee. Okay, so yeah. Rồi, em mới- nhớ sụ ý. Không biết. Yo có rồi. Cái lý là lâu lên mà đâu. Thì cái lý là còn này về. Nhớ sụ, define this Yeah. one. I would use that when I'm attempting something evil. Okay. Like you can clearly see the iCSE evil like in the corner of the eyes, its shape. And I would also use it when I recall something evil, something like an evil memory. Yes. And you just like crack a wicked laugh about what you recall in your head. All right. Thank you very much. Okay, guys, thank you for today. Do not forget to review your lessons for today. Okay, I'm gonna send forward the slides, all the slides in a file, and then you download it and then learn it before you start the next. Tomorrow class. Okay. Okay. Thank you very much. Goodbye, Chair. Thank you, Chair. Bye bye, teacher. Thank you, teacher.